Halo Mas Kucing. Halo. Ayo kita sekarang mencari mainan yuk. Ayo. Ayo kita cari mainan di semak-semak. Mungkin ada teman-teman. Oh iya, itu mainannya apa itu? Oh, banyak lumpurnya. Hey. Kita kumpulin dulu, nanti kita bersihkan yuk. Itu mas lagi mas, mainan mas. Mainan apa ya, nanti kalau sudah bersih ini bisa ketahuan kalau mainan apa. Ayo kita cari mainan lagi. Ini mas lagi mas, satu mas. Di sini mas. Kayak. Oh iya. Wah, banyak teman-teman di sini mainannya teman-teman, tapi berlumpur teman-teman. Harus dibersihkan ini teman-teman. Wow, banyak. Ayo mas, sini lagi mas, cari lagi mas, tempat lain mas. Oh iya. Oh iya iya ya. Ayo kita cari lagi mas. Mana lagi ya? Oh ini mas lagi mas. Wow. Oh banyak ternyata teman-teman di sini teman-teman, tapi berlumpur mainannya teman-teman. Ini teman-teman. Ini mas, ini mas. Oh ini masih banyak mas di sini mas. Nanti kalau sudah bersih bagus ini mas. Ini lagi mas, lagi mas. Oh iya itu gak kelihatan. Ini lagi nih. Kita cari lagi, mungkin masih banyak. Ini mas satu mas. Wah sudah capek nih. Ayo kita bersihkan yuk. Ayo kita bersihkan mainannya. Wah ternyata banyak teman-teman mainannya teman-teman. Ayo mas kita bersihkan mas mainannya mas. Ayo bersihkan. Wah ternyata jadi tepat teman-teman. Ayo mas satunya lagi mas, ayo mas. Yang bersih mas. Ayo mas itu sudah bersih mas itu mas. Iron Man. Wah dapat Iron Man. Ayo lagi mas. Ayo tebak teman-teman, jadi apa teman-teman? 1, 2, 3. Wah, jadi dinosaurus. Ayo lagi mas. Wah, itu besar juga, ayo mas. Wah, boy hitam warnanya. Boleh jadi beruang. Dapat banyak ini mainannya nih. Bim, salah Bim jadi apa? Prak, jadi beruang. Oh, beruang kecil.
jadi apa yang ini nih? Kayaknya jadi zebra. Wah, jadi zebra ternyata teman-teman. Sayang ini masih bagus-bagus kalau dibuang ini. Ayo teman-teman, terus teman-teman. Jadi Kapten Amerika. Oh, adik Rara mau ikut bakso juga. Oh, punya telur. Bruh. Oh, tinggal satu ini mas. Tuh jadi apa Iron Man? Oh ya ya, yang ini jadi apa? Ayo ayo ayo. Ayo mas, jadi apa mas? Jadi Spiderman merah. Teman-teman sudah bersih semua. Ayo kita dadah dulu sama teman-teman.